Assalamualaikum, balik lagi di YouTube channel Keluarga Gambate. Gak jalan berasa bete. Video kali ini adalah perjalanan kita dari Tangerang menuju Pontianak lewat jalur laut. Yuk langsung aja disimak videonya. Check it out.
kereta Dharma Kartika VII. Kita check in dulu. Aku seorang kapitan. Kok kapitennya masuk ke kapal? Wah, ada truk lagi yang masuk. Muat, Bu.
lupa di subscribe, like, and comment ya. Wassalamualaikum.